Ko tā te whakataetae Matatoa he whakamahi i te nakawhiti ki te whakatairanga i te kōrerotia o te reo, arā, i te tangata e whakangungu ana i te tinana. I ngā rā o mua i Tāmaki Makaurau te whakataetae nei e tū ana, ināianei kua hūnuku atu ki Kirikiriroa, ā, ko te ingoa o te whakataetae ko Ka Ora Tonu Tātou. Tēnei ka whakawhiti mataora atu nei ki a Pōtaka Maipi kei te whakataetae nakawhiti reo Māori nei E tū ana i tēnei wā nei, Pōtaka e, kei a koe te wā. Tēnā koe Te Manahau, āe kei te papanui mātou e whakariterite ana mō te tīmatanga o te whakataetae Matatoa 2025. Hoi anō rā, i kōrero kē ahau ki ngā kaiwhakahaere o te whakataetae i te rangi. He nui ngā take mō te whakatū i tēnei Whakataetae, tuatahi e whakanui i tō tātou iwi, i runga i te kaupapa o te hauora, koira te mea nui. Whakauru, te whakauru i te whānau ki roto i ngā mahi pēnei, kia pai ai te hauora, kia ora ai te tinana, kia ora ai te whānau, he kaupapa nui tērā i tēnei wā. Nō reira, e harikoa ana mātou, e hīkaka ana mātou ki te kite i te whānau. E whai ana i ngā, i ngā kōrero a Hana, ā, ka mutu i te āki hoki a Te Ariki Nui i tērā wiki rā, ā, kia panoni te āhua o tā tātou titiro ki a tātou anō. Tino rangatiratanga o te hauora o te tangata, anei, ko te whakatinanatanga ko Mātātoa nei. Nō reira, kei taku taha i tēnei wā ko tētahi o ngā kaiwhakataetae ka uru ki roto i te whakataetae o Matatoa i tēnei tau, nō reira, tēnā koe. Tēnā koe e te rangatira. He aha te take e hiahia ana koe ki te uru atu ki roto i tēnei whakataetae? Well, i tērā tau i haere tahi māua ko taku hoa wahine, ā, ki Mātātoa ki roto o Tāmaki. Ā, i rangona te reo e rere ana, i kitea te, te iwi Māori, ā, e whakapau werawera ana ki te tiaki i tēnei mea te hauora o te tangata, nō reira koinā te take i whai, i whāia e māua, ā, ko taku hoa wahine i tēnei ara. Ā, nō reira, kei te whakangungu koutou i mua i tēnei o ngā whakataetae nei? Āe, yeah, kei te whakangungu, kei te whakaharatau ia, ā, ia rā, ia wiki ki te whare o te nekehanga. Ā, koirā tā mātou whare ora, i reira ka rangona, ā, te reo e rere ana, otirā, ā, ngā tikanga, ngā kawa hoki o te ao Māori. Nō reira, ko ētahi o te ingoa o ngā mahi o te rā nei, he ingoa Māori kua tukuna, he ingoa Māori mō ngā whakanekenekehanga o te rā. Whakamāramahia mai tērā taha. Yeah, so ko te tikanga o ngā ingoa o ngā mahi o te rā me kī, e whakatakoto ana i ngā whakapapa i ngā kōrero tuku iho o Tainui waka o Waikato nā te mea, nō Waikato, nō Tainui waka te maringa nui kua tau mai tēnei mauri ki roto o tō tātou rohe. Nō reira, kei te rite koe ko ētahi, kei te mataku koe ki ētahi o ngā kaiwhakataetae i tae mai? Oh, pai tū, pai hinga, bro. Nā, kei konei māua, ā, mā te aha i te, i te ngana, ā, yeah, pai au, ā, rata ana au ki ēnei momo mahi, nō reira, hīkaka ana te ngākau. Nō reira, Scotty, hei te rima meneti ka tīmata te wāhanga tuatahi o tēnei whakataetae, nō reira, ka whakawhiti atu te rākau ki a koe, tēnā koutou. E Potaka, kua, kua tonoa rānei koe e tētahi kapa, kua karangahia rānei koe e tētahi kapa kia uru koe ki te whakataetae e hoa? E kite ana au i a, i tō tinana, te aho nei kua rite hoki koe. Me kī, katahi anō ka i kōrero au ki a Te Ururoa, hei tāna he wāhanga kaumātua i whakarite ana mō te, mō te Rāhoroi. E, e rua ngā kaiwhakataetae, koia me tēnei e tū atu nei. Tērā pea ka waea atu au ki, ki tōna pāpā, ki a Willie, kia tae mai ki roto i tō mātou tīma. E mihi ana ki a koe Pōtaka, tēnā e koru, korua tahi ko Tāne, ka mihi te ngākau. Kia kaha Tāne, kia kaha āpōpō i roto i ngā mahi kei mua i a koe. Hoi anō rā e te iwi.